Kit u te. Nang nong jen nom chomai, nang nong jen nom chomai. Pathen vahchoi la, keima cross sepai chu kahi. Mipi ho ading nom chen ding u hite. Hello, hello. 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 Keima cross sepai chu kahi. Pakai seijui kahi. Pakai seijui kahi. Akinah pang ding kicha lou. Amin seichoi lenge. Dettah in ding un. Kipaman sanna dingin. Dettah in ding un. Lallukhuh hoi isan diu. Vana kipaman sanna ding. Midang kidet lai hin. Keima kakicholdo ding ham? Hiche leiset chunga dettah in ding un. Amen. Kipaman sanna dingin. Dettah in ding un. Lallukhuh hoi isan diu. Katin leiya dou ding atam. Thisan lui noh kahi. Keiman leiya gol kanei poi. Pakai bou eihu ding. Amen. Dettah in ding un. Kipaman sanna dingin. Dettah in ding un. Lallukhuh hoi isan diu. Keiman manong ding dou vinge. Pakai jin tha neipe. Genthei hesoh ding kaging poi. Neipanpin Pakai jin. Dettah in ding un. Kipaman sanna dingin. Dettah in ding un. Lallukhuh hoi isan diu. Keima cross sepai chu kahi. Pakai seijui kahi. Akinah jonin kahunge. Cross thung jonin kahunge. Migenthei hesoh lengvoi. Migenthei hesoh lengvoi. Keima michonse chungnung. Keima michonse chungnung. Tun vang lhatdam kachang tai. Tun vang lhatdam kachang tai. Pakai nang katahsan e. Calvary van kelngoi nou. Kakun e na cross noiya. Sopi ho, ibonchauvin dingkhom tau hite. Ka lhagao hinna ding Jesu. Ka lhagao hinna ding Jesu. Cross chunga kiphalin athi. Cross chunga kiphalin athi. Nat athoh e, kei damna ding. Seisangin eilungset. Aseisang un eilung Masapen in, online a hung pang ho jouse ahin, chule amun a hung kalsong nu le pa, u le nao te ho jouse, ibonchauvin nikho pha, nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Pakai aphai! Pha jousen! Hallelujah! Amen! Pathen thangvahna sangpen ipeuvin ahi. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kating, taona ilamkai diu hi Pastor Ngamlun hung hi ding ahin, Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong hi, nungah Chiching, anina Nu Hahat, athumna Nu Vava hung hi ding ahi. Amaho cheng hi tuna Pathen vahchoi lasa ding ahin, gontohsa a um diuvin kahin hetsah uvin. Bible chang khat le ni hin simdoh inge. Isaiah themgao lekhabu bung 1 chang 18 hin sim inge. Pakaiyin hitin aseije, hung uvin kihouto u hite, nachonset u thisan bang jongle buh bang banga bang ding nahiuve. Sandup Jesu jongle kelngoi muljol sel tobang hiding ahi. Athutheng simdoh nau Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Pathen in tuni chan geiyin kihoutopi dingin eiho nam eikou jing uvin, angailut o nemin eikou jing uvin, tuni chana Pathen o, Satan o hisah nalai ho, alungthim u le alhagao nakolou Pathen in ahin honpeh uva. Pakai o ahi, eisempa o ahi, cross a thisan a eilhatdoh pa o ahi ti ahin hetchen theina diuvin tunin Pakai henga taona nanei ute. Chun Pakai kouna inam pumpi uva ijah uva, eikou bang uva hung uvin kihouto u hite, ichonset u thisan bang jongle buh bang banga bang ding, sandup Jesu jongle kelngoi muljol sel kabahsah ding ahi, tia kitempa hi, ipului u Abraham Pathen ahin, Isaac Pathen ahin, Jacob Pathen jong ahi. Hijeh chun Pathen henga ikile uva, hinna inei theina diuvin nam pumpia din taona nanei ute. Chule anina ahin, Pathen in hilai muna eivilna diuva amanchah lhachapu, ilhachapi ahin, chule Nek Robert ahin. Chule lamkai cheng, chulai muna mopoh a lhagao mei tia, Pathen in angansena mopohna nei ho jouse din jong taona nei u hitin, hichenga di chun taona nanei u hitin, taochaina hi keima man nei kit tange, bonchauvin Pathen henga taona nei u hite. Amen. Hallelujah. He Pa, kakipah uve, nalungsetna neichan uva. Vannoi mi nangaichat chang joulou tunia, hung uvin kihouto u hite, natia nachate nangailut onema neikou nau. Tuni chana hethem theilou lai, tahsan lou lai, kasopi, ka u, kanao, kanam mite ho dingin nangailut kouna oja nachate nahenga kahung taonau, lungset tah in donlouvin neikoipeh lou ding jeh in namin theng kathangvah uve. Ka program ho jouse nakhut a hin lhana, hatchungnung pen Pakai Jesu namina kahung tao u ahi. Amen. Pathen vahchoi lasa dingin, akhatna nungah Chiching hung masan tin, anina hin Nu Hahat hung hin tin, ajoule taona item lapa in ahin kou ding ahi, Nu Vava hi ina kikhet kit diu hin tin, nungah Chiching le Nu Hahat Pathen vahchoi lasa dingin nakou tauve. Hello. Pathen vahchoina dingin, sa in sa in vahchoina te chu hin sadoh inge. Pathen vahchoina dingin tulai nikho ti la hin sang. Tulai nikho hi i vet le, nitin in alamdang jing e. Mihemte chondan ho jong, Pathen douna le mihem kidouna jing. Apha bol alhom in, Pakai lunglam bol alhom tai. Mihem lunglam hol atam in, Pakai lunglam hol alhom tai. Nangho taona a pang dehson jing un, thangvah toh thon kiging jingin um un. Tulai nikho aphat talou jeh in, phat kijen pet cha hi kicho un eiti. Tulai thilsoh ho i vet le, nitin in alamdang diu diu. Lunggel a i gel phat lou, kal thuthang ho le thilsoh gimnei ho hi. Bible a thutep ho guilhun na nasoh jing jing e. Lunggil in ngaito cheh ute, ni nunung lam chu ahitai. Nangho taona a pang dehson jing un, thangvah toh thon kiging jingin um un. Tulai nikho aphat talou jeh in, phat kijen pet cha hi kicho un eiti. Pakai jin hitin asei e, ni nunung lam ahung lhun tin, mi jouse tahsanna a kon hung pul houvin tin, ngailutna hung tai ding. Vakho bangin nunnem utin, gul bangin lungthim them ute. Akhon ni geiya tudet a, i tahsan nau lhasuh lou ding. Nangho taona a pang dehson jing un, thangvah toh thon kiging jingin um un. Tulai nikho aphat talou jeh in, phat kijen pet cha hi kicho un eiti. Nangho taona a pang dehson jing un, thangvah toh thon kiging jingin um un. Tulai nikho aphat talou jeh in, phat kijen pet cha hi kicho un eiti. Phat kijen pet cha hi kicho un eiti. Pathen in ichan cheh uva ding phatthei boh hen. Kipa umin, vahchoi la ngai tahtah, nungah Chiching, nu Hahat, amani a kona Pathen vahchoi la ngai tahtah isahdoh peh jal uvin, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pathen thangvah uve. Nu Vava hi Pastor Ngamlun in phante ti phat phat le ahin kou ding hitan tin. Tun taona item eilahpeh diu, Pastor Ngamlun ilem nau le, Pathen vahchoi lasa teni kipapi nau vetsahna khut beh ha ben na beng u hite. Pathen phattheiboh chang pumin Pastor Ngamlun phat nape tau hite. Hallelujah. Amen. Phat mantam tah muthei a eikoi pau, ama thangvahna eijahsah pau, Pathen ithangvah uvin, tuni in jong insung mite, nu le pa, sopi u le nao, gol le paite, mun chom chom a hung kalsong ho, amasapen tah in kangailut nauvin Jesu minin chibai kahin pe cheh kit un ahi. Phat che lam kihelou, ahivanga chal chal jing. Hiche phat hetkham hilou, kipei jeng jung lou. Nomtah a ol ol a che lam jong kihelou, ahivanga tu chal chal jing hi. Hiche ho jouse hin mihem hinkho hi eipui u ahin. Leiset dam kumkho jong hitia hi kiche ahibouvin. Hiche laitah a tuni nikho 1029 chan Pathen in eihin pui galkai nau hi ingaito le, koi tabang khat chu kiletsahpi kham jong chu hi intin. Ahivangin eiho kiletsahna ding hilouvin, Pathen in ama lungdei ibol theina diuva eipui u ahin. Hiche na sumil pou hitiuvin, kiphalam louhel in pan ilah jom jing diu ahi ti jong hi iga seidoh nom uvin. Nikho 1029 sunga hin, apunga sim ahin, 2058 ikikhom doh tauvin, pung ni ni ilah jeh uvin. Hiche sunga hin, a minute a sei ding ahin minute tampi ijang doh tauvin. Ahivangin aum ho, akikhom ho hi, chomkhat jeng jong athase ding hi ium nom pouvin, ithao anom soh keiyin. Ahivangin lunggel kibah lou hi. Tilai a chun eimi film khat ana umin, mihem a lunggel kibah lou neo khat kaseidoh nom kit in. Henu nei ngailou hitam, ti chu. Akive jin, inah mol athip jin. Boikim genthei dan chu. Kaveuvin, mun khat ahin. Kalai u ana thei lheh jengin tho thu ahivangin. Hiva chun, ka u te ho khat hi lunghang ahi chu u. Koi lung lhasetna, ngailutna lhiso mal a hung lunghang ahi. Vet lou dei. Numei chavai he, acha joh a, mi cha joh va e ta hung lunghang ahi. Tunin jong ka insung mite ho, hiva tao ho hi Pathen phatna imu diu ahi tai tai thao nom ahin. Iti chakhat hung lhung ding hitam ita hi. Pathen galdot puma hi eithupeh u hi. Ijui vailhai u le, ithao nom nom jeng ahin. Ahung nom lou, insung mite ho a ding ahi thi mau mai chu. Taona jong aphanan, a ipi jong aphanan. Robert sunga Pathen na kiphonsah tau toh khu ahi. Rami alunghang jong um ahi. A Robert sunga patna Pathen in Robert ahin manchah a, thu ahin phondoh pa khu, ama atoh kha jong hilou. A Robert chu ama vul jong hilou. Ahivanga laina thangtom jong i um u ahi insung uva. Ahin ka insung mite ho, hiche jouse jong chu leiset a ana suhsa thil ngen ahi. Themgao lekhabu i vet diu, i sim ji diu ahin. Themgao lah lah ahin, Jeremiah themgao hi, themgao kane akitin. A themgao kane ahilona pa hi, Thil dang jeh hilouvin, amiten ama accept lou, ama a Pathen hung kiphong pa, aman he, ahivanga seidoh sunsun koiman accept lou. Themgao lah a kisugenthei lou hidingin kaginchan. Ajeh chu midang hilou, a insung miten, Juda te ho, Juda lengpa ho chun, Pakai Pathen in hitin thu asei e. Ahiti lou ahile ati phat phat le abang le songkul a kikhum ahi. A insunga dinga thilpha asei. Ahivanga a insung mi alengpa chun songkul a jong akhum, abang le twikul a jong alelut u, bonlhol a jong akoi u. Tunia jong hiche tobanga chu, hichea tao ho jouse hi i insung uva dinga koiman simin tahin nei hih u jongle, kana sei jitan kapate ho khat in, kei hi central idea atia kati ma ahile, ibon uva hi nam pumpi lolhinna dinga panla ihi jeh uvin, athase thei ipouvin, lunglha poi tiuvin, tuni chana ihung kalson nau hi ikipat tilouva kona iga hisah ma ahile, ajon kahin seitan, nikho 1029 lhing tan. Ihung kipat tilouva sanga chun nikho 1029 a hung kaltou chu hitauvin, asahna sang ahi ti lelhih thei ihiuve. Kiging phau hitin, tahsanna nei pumin dingdet jing uhite ti hi seidoh nom uvin. Nikhat sunga hin pung 24 um ahin, 24 sung hi nam pumpi le Pathen thupeh juina dinga, Pathen in eihoupinau a-o ijah pau hi suhbulhitna dinga Pathen in tao jing un ati pa hi suhbulhit theina dinga eima personal ding hilou, Pathen thupeh nitna le nam pumpi a dinga pung 2, minute 120 hi iman jijiu ahi jeh in, iphat man ho jong hi phat hi hung kile theilou, hung kinungle mong mong lou ahi jeh in, ijahdohsa pau hi mo ahilouna dingin pan ana la jing ute ti hi kaseidoh nom kit in. Tuni in nute pate ho, kala kom kom le thasetna jong hung um thei intin, kangaito jin, i insung u, ikimanchah dan ho hi tuhin mi tamtah lungdong, pate, ahiloule pute, chingthei tahtah, thusuh thutou, kholtoh them, sutoh them ho jong akichai ihitauve, atin aseiuvin, kajan kana kol a jong, Kukite akichai mong mong ihitauve, tin kiholna umpon. Ahivanga van Pathen in eiho iseipeh u chu, eiho aja ho hin ipi ti jeh ham tile, katundoh tokah uva kadalhah lou diu ahi, ti hi ijah u ahin. Aja lou ho khun akichai ihitauve, hai jou talou. Ikikhen nau ahi. Hijeh hin chulai tah hin ajo khat le, itahsan tahtah ho hin gamtin hin sele, ina len mang thei u ahin, kaneo lai in thusim khat kana hen. Vakang le sumkong akijo le atiuvin. Atah ahi jou hi chu kon ija het ham. Hijongle, mun khat ahin bol neo khat ahin sumkong hi aumin ahile, phat ahung che che phat in hiche sumkong umna tui chu, bol neo a tui chu abei tai atiu chu. Abei phat ahin vakang teni nupa hin, tua hi kapoh hon ding tui umna a iche diu ahin, ahivanga min ipi sei jongle nahung paopoh lou ding, tin ahe tiu chu. Hichea hin moljol khat hi vakang teni chun achoi hon in sumkong in mol chu ape ding che diu ahin. Hiva che lai tah uva chun sumkong hi khopi sung khat ajot phat uhin, miho chapang hon, e, vakang in sumkong apoi tiu, ama hi amu hung jai tiu chu. Hichea hin ahung lunghang in, ipi nasei u ham tile, akama thil ape jeh chu nakhe mang e atiu. Tunin jong insung uva pung 2000 val ihung taodoh nung u, minute 10000 val a ihung chedoh nung u, nikho 1000 val a Pathen in eivil nau, itahsan uva ikalson nau pa hi, ajo khat le ana mu tam leu hen kisei khel kha diu ahi ti hi kaginmo jiji in hin sei kit kahin. Thuphon khat in sim inge katin. Kum 2024 December tarik 2 ni a, eihoupi nau 23 chu vai hin pan jong e, 15 le 16 toh 23 hin sim inge. Na meitiu khanletsah jing uvin, ajeh chu na nampi uva hiche na meitiu tailou adang na nampiu tungdoh thei aumpoi. Keima tahsanna jal a na thohgimna ho keiman khatcha athonin na koipeh pouvinge. Nangho dinga kipana ka koipeh hiche leiset a guh hilou, tonsot a vanmun a jong ka koipeh nahiuvin, hiche na kipanau nikho ho chu nanei u ahitai. Tompan jingun, pontho jing uvin, hiche kipana nikho chu del jinga pang jing nahiuve. Nangho kipana hi hiche leiset miten amu thei pouvin, nangho lungmonna nachan u hi nanghon nakihet nauve. Hiche kipana chu dela lhai jing nahiuve. Anikho alhin tengle keima kom nahung teng uleh, napanlahna ho jouse adol cheh a keiman kakoipeh sohkei nahiuve. Lungkhat in jong nading thei tauve. 23 ahin, namelmateu jong tunin nangho lanna dingin akigong thei tapouvin, ajeh chu atahsan ho hiche lai muna nataokhomnau mei chu maikal a dingin thahatnan apangin, amaho jong hingjing Pathen in adinpiuve ti ahethei tauvin, nachung uva muthim lhangkhal keiman kahodohpeh tauvin, hiche muthim lhangkhal chu melmapa a kon ahin, hiche chu amaho chunga achutan, nangho chunga chamna le kihetthemnan kalhonsah jingin, namelmateu chunga hiche muthim lhangkhal chun na atongin, kitoh theilou le kihouto theilou bangin amaho kah a boinan aneilo tauve. Isimdoh avelin Pathen in phattheiboh peh uhen lang. Tunin ka insung mite ho, thilpha kiti hi aneilou hon aphat aphat lou ahepon, anei hon jong ajah dan ihet lou ahile kichetuh thei deh jilou ahin. Tunin thusim khat a chun mipa khat hin achapa hi alungset in apo e ati. Apo na hile, apo a ava lele hon ahile, achapa chu ahung pauvin, He pa, kato bengin kanom theipoi ati, ati. Hiche phat a chun apa alunghangin, akup lhan aphelep abeng e atiu chu. Tunin jong Pathen in thilpha eibolpeh ho hi, nasam ngon koi leu hen, igentheina diu chu hung lhung mo hilou chu. Hia hi ka insung mite ho, thildang jeh ahipon. Tahsan hi apoimo dan hin khosunga hin. Abraham chun ana tahsan hihen lang hile, chitin namtin pa in pang thei deh lou ding ahin. Tunia jong i insung uva, ijat isei uva, tahsan a din ding iti vang uvin, i insung u, i pau namlhah u chu, Pathen i tahsan a ahile, Pathen a i kingai a ahile tin, Pathen in thilpha eiseipeh u le, ijah theilou pau hi, thil poimo tah khat ahin. Hijeh hin i gamsung uva, i vale nauva, i kihoulim le nauva, i khosah dan ho i ve uvin, jan hi chun kei kahung theipon. Manipur gamsunga i chen uva kona, eimi ho lah a i um kal u, Eiho le eiho ikivaipoh kal u kum 3 alhing tan. Manipur government a kona chun facility ahung ding jong chu hung na ve ta. Hijongle 2023 May a konin, tarik 3 ni a konin, Manipur asunga konin, ahi tin eiho hi Outer Manipur ihiuvin. Manipur asunga konin Kuki ho um thei lou ding. Aboncha keiya suhmang ding akiti tan. Ahin jan hi a chun office phep khat a kaga che lhonin pate ho khat toh. Ahile office kai dan chu 11 na kache lhonin koima ahung deh pon. 12 a kangah doh lhonin koima ahung deh pon. Mun khat a chun pung 10 le pung 2 le hungin ti ahi jeh chun kache kit lhonin 12 makhai ahitan, koima aum deh naipon. Ahile, chua kamudoh khat chu, kitahna chu hoiche hidam, ti hi kalunga hung langin, koi i-oimo nau thu hilouvin. Igamsung u, Christian insung ahin, ahivangin hiche jousea kona hi, Pathen in phatbi khat na dinga ihin koudoh nom u, ihin seidoh nom u khat chu ahin. Hichena dinga hin Bible chang Mun khat ga sim inge kati. Ana sim khom u hitin. Eiho hi Pathen in tunia i insung uva dinga Pathen a-o a hung kiphong ahin, namdang ding hilou. Atahsan jouse ding jong hideh lou. Vannoi atahsan jouse, chitin namtin ding hilou. Eiho changval a dinga Pathen in eihoupiu hi chu. Ajeh chu nanampi uva dinga ati ahin. Tunin insung uva neocha tahsan akibah lou jep jeh uva, ni bangin che jongleu hen, ahung pa chu ibon uva dinga hi thotho ahi jeh in. Hijeh hin Jeremiah themgao lekhabu a Pathen in ana houpina ga sei u hitin. Chutah le eiho a jong ga ve u hitin. Hitin aseina hi Jeremiah themgao lekhabu a bung 1 chang 5 ahin, keiman naobu sunga nalim kagondoh masanga, nangma kahetsa nahitan, chule nahung penlhah masanga, nangma kathensuhsa nahitai. Keiman nang hi namtin vaipi ho henga themgao khat na pang dinga kapansah nahitai ati. Pathen in athu phattheiboh hen lang. Eiho nam jong chu Pathen in hitia eiseipeh u chu, van le leiset kasem masang, mihem in leiset chung akenga achot masanga, kachate dinga kana gontupsa nahitauve ati ahi. Achutile tunia themgao lekhabu a Jeremiah chu namtin lah a themgao khat dinga ana lhengpa chu, ama ahi kichehna chu, eiho nam jong chu mihem chitin namtin ho jouse kisem masang peh a, nangho hi kana lhendohsa, kana gontupsa nahitauve ati ahile, aseipa kikhel lou ahi jeh chun, athucheng le akamchang akikhel deh pon, Pathen ithangvah un ahi. Tunin ka insung mite ho, lungneo tah a hinkho jong man thei ahi nai. Ahivangin kiletsah tah jong hinkho man thei ahi nai. Ahin ajoh a thumakai tobanga iseidoh nauva chun, amasapen a, phat hi ache lam kihelou ahivang ahin, hichea hin, eiman map chena ding kisem ding hi, Pathen in lungthim chihna eipeuvin. Hiche laitah a Pathen in ipi bol a hi, mihem hi ama lim banga hi asem khel ahi dem, ti hi gagel masat angaiyin ti hi kaseidoh nomin. Achutia le mihem in eima dei banga hilouvin, Pathen in ama lim tobang mong monga eisem u hi, ama loupisahna ding le ama thu banga chon dinga eisem u ahi ti hi, ama lim ipoh lonau chu hung hi ding ahin. Tunin jong ka insung mite ho, achutia ahile, chutobanga hinkho ina man jing uva, ihung che jing lai uva chun, ipi um tam, Tunin road map hi iti kisem uvam i insung uva. Iga vetna hile vang jat chom chom a ikisem diu ahin. Ahin hiche lai muna tahsan ho, niseh a taokhom ho, ahilouleh online a mun chom chom a pang hon, Pathen jal in Pathen kamcheng ijah uva konin, 2023 a konin, nangho hung kile hei uvin lang, lungkhat kisa uvin lang, keima khat kahi bangin nangho khat hiuvin, kingailu uvin, taokhom uvin, tin thupeh uva kona hin i road map diu chu Jesu Christa lamkatna, ama lunglhaina che ding pa i road map u thupi pen khat ahung hitan, Pathen ithangvah un ahi. Tunin jong insung a hin, i inkosen uva hin, phat le nikho che lam kihelou, ol ol a kilhonpi thei jong lou, angai banga che lam kihelou pa hin, mihem hinkho hi apui apu jin, Pathen a kingai jing le ama lungthim a Jesu Christa ngailutna nei hon Pathen loupi sahna dingin ama program sangin Pathen lunglhaina neina dingin hinkho hi amang thei in, ahin Pathen lungtoh theilou ho a dingin apen lou umlou hel a manchai thei ahi hinkho hi. Tunin nikhat ni chun mun khat a natong in kachen, JCB in na katong un. Chomkhat jouvin kaga potdoh un, thil kaga koi kah uvin kahung le hung le, JCB driver pa chu ana um tapon. A driver pa chun gari ana pumang tan. Ahile chuphat na chun phone kaga bol uvin ahile, ipi hung kisei am. A driver pa, ajinu naopa chu akikhai lih jeh in gari chu ahung le hung tauve ti thu kajan. Achutia le tunin i insung uva chonse ho insung mama ahin. Hitobanga jong chu mihem in ahinkho hi amanchai thei ahi. Ahijeh vangin Pathen in eideisah piu chu ipi ham tile joh a isei u chu, hiche leiset keu hilou dingin, van chana dinga phattheiboh chang dinga eilhen u ahin. Chuna jeh chun tunin atao ho, akikhom khom ho, Pathen o ja ho hi athah beh in lungthim thah iken kit uva iche phat kit diu hi ga seidoh nom uvin. Tulai in chihna le thepna pa hi akigel khoh in. Masang lai thinglhang kachen lai in eimi ho chondan hi aboi tah khat chu ipi um am itile, kanaote ho khat hi gamla a gachen. Hiche langa chun che hih in, thinghang aumin nape ding ahi tile aneo lai ahi jeh in, ihin pe a le kahung jam ding ati chu. Thinghang pe a koima jam theilou ahin. Chutobang chun tunin i insung jong hi, iboina phau hi isuhdong tah uvin, akimachal jingin hijeh hin imopoh nau alen e ti hi kaseidoh nomin tunin ataokhom ho, muntina online a pang ho, iga kitep nom kit uvin avel avel in, thase thei ihi pouve ka insung mite ho. Nasatah a pan ilah jing diu ahi. Ajeh chu Pathen in eihoupi nau hi mo thu hilou ahi. Ajeh chu thil poimo tah mihem eiho bon inchen nom thim chu, inchen hahsa ho in a tou ding koima nomlou. Anei jou jep jong chu eiti lou in a jong tou nomlou chu. Ahivanga van le leiset le twikhanglen sem Pathen chu neocha a hunga mihem lah a dinga jong chulai GMFTI member ho hi seinepna hilouvin, Pathen in ama loupi sahna dinga ana gon hijongle, tahsa mitvetna dinga kihol umlou, mitcho elbai ti kikimlou lah a hi, amatah chu hunga a-o a hung kiphong ahin. Tunin inam pumpi diuvin, alunghei theilou mi phep khat in, jat chom chom in lungngaito nei nalai jongle, tunia Pathen o ja a, Pathen toh kihoumat jing thei ho a dingin, thase lou hel a pan ilah jing diu ahi ti hi, avel a tepna iga nei u hintin. Chun aban jomin, Bible chang khat kaga simdoh nom kit in. Bible chang solchah Paul in Thessalonica mite koma aga thot hin sim u hinge. Kipah thanom jing un, tantih neilouvin tao jing un. Ima jousea thangvah jingin umun. Hichu Jesu Christa a nangho chunga Pathen lunglam ahi. Kipah thanom jingun, tanti neilouvin tao jingun. Kipah thanom jing ding, tanti neilouva tao jing pa chu Jesu Christa a kona eiho chunga Pathen lunglam solchah Paul in ana sei ahin, tunin eihon imacha ibol thei pouvin. Pathen hi ama hina ahin, eihon imu thei pouvin. Eiho a kona ama natoh pa hi imu jiu ahin. Hijeh chun tunia hin tao jinga i um uva, Pathen thangvah jingna aum a, kipa thanop jingna aum tengle, eiho insunga kona atahsan lou ho a dinga vetjui thei ihung hi tengule, eiho insunga Pathen loupi hung kiphong intin, hiche jou teng tah chule imopohnau hung fulfill ding ahi ti jong hi iga seidoh nom kit uvin. Tunin leiset chung mihem in ikingaito nauva hin jat chom chom akigel jin, lungthim akitam nei in, Pathen jong hi eiman ama lung holdoh tho ding ti jong hi mihem ngaina in inei jiuvin. Ahivangin mihem in Pathen lungto hoi hilou ahi. Ahijeh chun Pakai Pathen in, nanghon neingailut jeh u hilouvin, keiman kangailut masa ati ahin. Hijeh chun tunia angailutna o a eihoupi uva, tuni chan ikalson nau ahi toh kilhonin, tunia leiset chung damlai ni iman sung u hi, eiho nopna tah a iman theina diuvin Pathen in phat lemsang eipeh jouvin gong u hitin. Tulai tah hi kangaito jin, mihem lunggel in, nanghon vang iti nagel uvam vang kahepon. Tulai tah hin chi le nam boina inei nasauvin, miho hin tamtah tah in ipi ipi jong isei jiuvin. Ahin hoitah in Pathen in eihoupi dan ho kaven, keima lungsuhtoh in kangaito jin ahile, phat bih khat na dingin ichen khompiu phaijang miho chun, phaicham mite ho chun kitup tah in ihin hoidoh tauvin, gam chu ikicheh thei pouvin. Tulai tah hin thinglhang gam a ichen khompi ho hin gamgi eisempeh peh jan uvin kalan, kakipah jin. Ahivangin ingaito le chun lungnatpi thei chu ahin. Ahivangin Pakai Pathen in, keiman nangho katundoh ding ati. Tahsa jong itundoh thotho diu ahin, lhagao a jong itundoh thotho diu ahin. Ama kitepna ahijeh in, tunin ingaito le, melmate ho, ichen khompi te ho hi jat chom chom in, iminvo uvin, ilungnatpi uvin, ilainatpi uvin. Ahijeng vangin Pakai Pathen in hichea eihoupi nauva chun thil dang aseipon, tunia kakouna o hi najah theilou uva ahile, nanghon nahet lou nam jong kahin tildoh ding ahi ati nalai ahibouvin ahi. Hijeh chun chutobanga seithei pa chun, eiho dinga hi, hiche lai nataonau tailou, nanampiu kitunna ding aumpoi ti pa chun, itao jing uva, ikalson jing uva ahile, tunia kisaboi sese ho khun, sounang jong akiphe uvin, eiho vang ichat lo pouvin. Inkote ho, ichen khompi ho khu, sounang jong nasatah tah in aphe uvin, lunghel jong aum ngam in. Gal masa lai chu kageldoh in. Akiha jin dan dan u khu, eiho lang hin la sounang jong phe dingin kagingcha pon. Ahin hiti khun hin bol uvin tin, vannoi government um a ahin, thil ho jouse hi Pathen in aphat alhing tai ati phat le, asounang pheu jong mo asei ahi ding ahi. Ken kamo asei hilou ahi, Bible in asei ahi. Ajeh chu Sam 127 chang 1 chu veleu chun, insa ho a jong Pakai apan lou le, insa hon mo asah u ahin, khopi nga jong Pakai apan lou le, khopi nga ho chu mo sia jan hah khovah u ahi ati chu. Tunia hi Pakai panna thei ding chun inkouvin nom tadiu hitin, pang thei tadiu hitin, kacha a kalhen nahiuvin kangailut kachate nahitauve ti pa hi, hepa ti thei cheh leu hen insung uva hi, Tunia sounang phe sese khu eiho bodyguard na pang diu ahi ti hi kiche ahi nahi. Hijeh hin mi tamtah in lungnatpina inei uvin jat chom chom in iga sei jiuvin kangaito le abang loi loi hi WhatsApp group a, eimi group na ana jong amaho ho khu ahin domlut uvin, amaho le donbutna khu eimi group lah a chun thucheng ngaimo iga sei kit uvin kangaito ji le hiche sang khun tuni in ichenkhompi ho jouse hi koima eiho chunga lungdam talou. Ibola lungdam lou ahi de. Pathen in eiphatthei boh diu pa hi amu hi chu. Amaho khun atahsa mit uvin mu pontin, leiset a agilou pa hi Pathen thu hilou, tahsa inchen ding lele a jong hi a incheng thei ding khat pa khu athangsetpi bou chu. Ajeh chu eihon isei thu hilou, ikichesah man u hilou. Hiche laiya phat chenga lhagao gilou kiman ho khun asei. Ahoi ho jong ka engse ati. Asuhgit lou. Abang lekha thep jeh ati. Leiset a mi lekha thep ding chu a-ikin jong ama asim bon hilou a. Ahivanga engsetpi chu la. Lhagao gilou natoh hi chu la. Tunia insung uva lungkhat a ichenkhomna diuva chu koi chu kisaboi pen ham tile, agilou pa chu kisaboi ahi bouvin ahi. Hijeh chun Ephesia chun, eiho tahsa le thisan toh kibon ihipouve atina ahi. Tuchung gal hi Doctor Hegin in, tuchung gal hi lhagao gal ahi ati khu dihtah ahi nahi. Ka insung mite ho, lhagao a kipah a chama lungmong a lengkhom thei ho chu thilha natohna ding mun aneilou phat na hi isuhgenthei uva eiho insung ikitohmosah jiu ahi bouvin. Tunin asei nom nom in hiche lai muna tahsan chate ho, eihin houseu hen lang, ijat in iseiseu hen lang hijongle, lungnatpi in donbut pou hitiuve. Ka insung mite ho, ajon isei tauvin, vakang in sumkong apoh chu, lunghan da hen lang le twikhang len lhung intin, nomtah a um ding ahin, ahivangin alunghanpi phat in akhel atan twi umlouna lah a chudoh tan ahi. Chutobanga chu tunia jong i insung uva isopi ho, ahiloule i insung mi hovin thungai momo, ahiloule jat chom chom ahin sei ho khu ilungnatpi uva le eiho jong ikhel lha thei u. Hiche chance chu agilou pa chun amelchih kheu ahi ti hi iga seidoh nom uvin. Hetthei dinga chu kiven theina ding pen a iga het diuvin kadeisah chu, eimiten uinou ho khu aneo lai le nilum a kol uvin nomtah kihou lou ahiuvin ahi. Ahivangin a imun nop pettah khun che, iche a, khat le khat khu alujang a khu iman a amu khu khatvei seh sei koi a le thidoh leuva kipet thei u chu. Chuchu ipi ham itile tunia jong tahsan a Pathen thu a dingden a ngailutna pumpum a pan ilah lou uva le agilou pa in eiho le eiho hi igoito jiu ahi ti hi kicheh tah a mu thei hi chu. Hijeh chun tunin isimdoh nau Bible chang ho chun thil dang ahipon, Jeremiah themgaopa chu Pakai Pathen in, nanu naobu sunga nakijil masanga kagontupsa atin. Chutobang ma chun eiho jeng jong Pathen in eihoupi nauva chun leiset chunga mihem um masanga, van le leiset kasem masang, koimachan leiset achot masanga, nangho hi kachate dinga kana lhensau nahitai ti isei peh uva ijah cheh u ahijeh in lungthoi pou te ti hi kaseidoh nom ahi. Tunin insung mite ho, kipa um lheh jeng jin, pan niseh a la thei ho jong kipa um cheh in, aphat aphat a kah lah koma hung kalsong a, nam pumpi khotona dinga pan hung la ji ho jong hi kipa um tah khat chu ahin, itin ti jongle Pakai Pathen in asei thon ngailou ahin, kipel ngailou ahin, Pathen thilgot fel ngailou ahijeh in, tuni in i insung uva neocha cha kine ngaina um hen lang, min anop nop sei hen lang, thilha ahiloule sanga itiu hen lang, ahiloule ipi chu gabol ti jongle lungthoi hih uvin, aseipan aseidohsa ahin, che thotho ding, lhung thotho ding, alhun phat ule amaho jong jao thotho ding ahin, kana sei ji tan. Ijemtia ihoupi pau hi agilou pa ahi ngeingei le, tunia achoma kisei ho jong khu khatcha be sohcha dehlou diu ahi. Ajeh chu nama dinga hung ahin, Ahivangin Pathen a ahi jeh in atahsan lou ho chu Pathen lunglhanna suthotho ding ahi ti kaseidoh nom e. Pathen in damna phat pha eipeh uva, tunia jong taokhom, thumkhom thei dinga eikoi u ahi toh lhonin, tun khatvei a dingin kipa thuseina ana nei u hitin. Kipa thuseina a iga nei diuva kaga deisah. Insung uva hin, imacha hi, kavet danin Pathen in eihoupi nau dungjuiyin, eiho a dingin avat a um tapon. Kipa thu sese sei jong leu hen, sei jou jai hi dingin kagingcha tapon. Thum be ding aum tapon. Ajeh chu, ichateu khangson chana ding, akhangson chana dinga phatthei chang dinga eisei ta. Atuna in gathum be ding jong chu, khang 10 jou a, khang 20, khang 30 jou a ding ithum ngal lou le, thum ding um talou ahi, ka insung mite. Ajeh chu eipao a eihoupi uva hin, kachate nahiuvin, kithukhen uvin lang lungkhen in hiuvin. Ana kitoh lounauva hin kei kaum thei tahe ti, ikitoh lou u ihetsau ahin. Tunia hin, dan hi chun pate ho khat in aseiyin, pastor ho jong tahsan ding na um tahih uve. Upa ho jong tahsan ding aum tahe atin. Houbung member la tamlou a le toukhom a le kiboi ahi katin. Hitobang chu ihiu chu, kipumkhat theilou ihiu chu. Ahivanga Pathen in, kipumkhat a ium a le kinom ham ti hi, eihetsah nom nau chu Pathen hi aphat dan, idan a na kit nalai u ahi. Kalungdong ahi. Ahi chu kipumkhat a chenkhom hi apha ham aphalou ham ti ding jong hi, Bible in asei lou ham tile Sam lekhabu a khu, vetan sopi le sopi kipumkhat a chenkhom hi, iti phat a phat um tam, lunglhai um hitam ti chu. Iti phat a pha a lunglhai um hitam. Angahna bei a lunglhai um hi chu, ahivanga kipumkhat nomlou ahi. Tunin Bible in aseipa chu ijui nomlou phat uvin. Kipumkhat sangin kikehsoh idei phat uvin. Pathen amatah hung kitna, kipumkhat uvin, kingailu uvin, lhagao mang khohsah tauvin. Nakipumkhat lou le keima kaum theipoi ati ahin. Ahivangin tuchan ahin kum 3 ahung val tan. Kum 3 chu ni 700, ni 1000, ni 1000 chu phatah in ahung val tan. Ahivangin tuni chana kipumkhat ding nomlouva i insunga adihpoi ti hi i um thou nalai uvin. Alou theilou ahin, leiset a eiho ilamdoh masat pen u jong ahipon. Kitomona hi sotna na umsa ahitan. Hijongle thukhat kisa a Pakai oja a, tuna a taokhom thei ho, anunnom ihiuve, ahampha ihiuve ti chu iga seidoh nau toh lhonin, kipa thuseina, thangvahna, taona ana nei u hitin, hichena dinga chun amasapen tah in, tuni chana lhacha kitahtah, kitup keicha nam sunga jah thei ding, asun ajan umlou, imut phauva ti umlouva, ngailutna neitah a, nam keu hilou, jat chom chom hung jongle, gelkhohna neitah a ngailutna nei, insunga Pakai lhacha, evangelist teni eipeh jeh un, kipa thu nasei u hitin, chuna chungchon in, ama mi manchah thei, ama le mihem kah a dinga thu phonna thei, manchah thei, gollhang nek Robert eipeuvin, chea jong chun kipa thu sei u hitin, amaho a dingin, tahsa le lhagao a damtheina ding, hatdohna ding insung mite a dingin, taona ana neipeh u hitin, chuna banjom in, i insung uva tuni chana, taokhom thei a, Pathen henga kipa thu sei thei a, damna eichan jeh uvin, eima mimal cheh dingin jong kipa thu ana sei u hitin. Chuna chungchon in, Pathen in eihoupi nauva chun, nanam u hi katun ding kahsea, dalha pouvinge, thucheng mantam tah eipeh jeh un, kipa thu ana sei u hitin. Chujou tah le, keima taochaina hung pangin katin, nute ho, lasa ding chu ana la ana sahsah u hitin, aban le taona khat ana sunjom u hitin. Tun eithei dol cheh in taona, kipa thuseina ana nei ta hite. Pa, leiset chunga dangtol lou le ai hethem ding nangman namanchah te hon phat bituh anei uvin. Hijeh jongle tuni chanin Pakai nalhachate chulai muna sun le jan umlou, akhoh dungjuiya ngailutna neiya natongpha neipeh jal un. Kakipah un Pa, namin loupi kathangvah, nakoma kipa thu kahin lut jal un ahi. Kangaito le he Pa, mi masate nangma mite ho jong nangma thu dungjuiya thu ahin seidoh teng uleh, nangma thupeh ahin phondoh teng uleh, leiset miching mithem leng le lalten ana ngainom ji pon. Hesoh gentheina sangtah tah natoh bang un tunin na-o a neihoupi nau mun ahin, tuchana minu mipa chenmun gimun a, ahiloule Pakai kaloikhomna gamsunga suhgenthei tampi umta jongle, nakoma taokhom thei a neikoi nau chunga kipa thu kahin lut. Kanam pumpiu hi lolhinna nangman neivangboh diu ngah jinga hung kalsonga, tunia nakoma kipa thu kahin seinauva, mihem hina a lhinlelna le lhahsamna puma kahin seidoh nau sunga, seikhel le seival lou lungset neingaidam un. Kaseikhah ho kanam pumpi uva ding neivangboh jon tauvin tin Pakai Jesu min kataokhom jouvin ahi. Tun, nuva vah a konin Pathen vahchoi la na ngailhau hite. Hello, hello. Amasan damna phat pha mantam tah eipeu Pathen kahin thangvah in, Pathen vahchoi la, hepa PS in asem nu Hoinu nasah, tunin nangho kisutheng un ti chu kahin sah ding ahi. Chulsa gam lei na nung lo ding u, atahsan cha kahiuva. Hibang lom lom a nei ngailut u ham. Chonse kahi bou ve Pa. Ka gamsung u sutheng dinga nei deisah nau, kasuhtheng ding u hitai. Ka kitepna molsona ding, na gamsung u sutheng un ati. Chuteng gamchul sa ho jeng jong, keiman kalepeh diu ati. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka-op khum diu ati. Vannoi hetna katun diu, chonsa gam lei nanung lo diu. Atahsan cha nangho jal a, kanam deilhen katun lo diu. Keima thupeh najui uva, namolso leu hiche gamsung jeng seh hilouva, napu napa achot phah lou gam jong peng e. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka-op khum diu ati. Vannoi hetna katun diu, chonsa gam lei nanung lo diu. Atahsan cha nangho jal a, kanam deilhen katun lo diu. Atahsan cha nangho jal a, kanam deilhen katun lo diu. Pathen in ibonchauva din phatthei bohpeh tauhen. Vahchoi la ngaitah a ihin sahpeh u nute ho a konin kipa thu iga sei kit uvin, Pathen in phatthei boh jing uhen lang. Bible chang khat hin simdoh inge katin, i-inko dingin. Taona khatvei nanei kit u hitin, chutah le keima phat achaina jong hung hitan tin, iphat achaina jong hung ding ahitan. Abraham le Lot kikhen, Genesis 13 hi kaga simdoh nomin. Hichun Lot jong akhudah in avet le, Jordan vadung phaicham chu amudoh in, amun tina twi athalhing in, Pakai hon sung abang jengin, jal lam jotna Egypt gamsung abang jengin ahi. Hiche lai chu Pakaiyin Sodom le Gomorrah asuhmang masang ana hi. Isimdoh u avelin Pathen in hetjing theina diuvin phatthei bohpeh uhen lang. Hiche vai seidoh nom u hi insung mite ho. Lot le Abraham aki-inkhen ding phat ahin, Lot chun ama ngaito a lunggel anei sun a aga ven, Sodom lang chu aga mudoh in, ati ahi. Bible a eihon imu, iche khau hilou, Bible a isimdoh u ahi. Hijeh chun Sodom lang chu twi jong athalhing in, gancha vahna dingin amun akilem in, hijeh chun ama ache tan ahi. Tunin jong i-insung ahin, Pakai Pathen hou masang chu ahile thil chom ahin, Pathen hou ihitah jeh u hin, Pathen lungdei dungjuiya kalse ding hi mi jouse a dinga chu tahsa lung ngaito a gahet jou jai hilou ahin. Ahijeh vangin hiche jouse hetkhen theina dinga chun Pathen in lekhabu theng ahaikhum lekhabu chu eipeh u ahin, hiche dungjuiya hi kalson ihiuvin. Hiche laiya hin Bible akikal tai, Bible a aumpoi, ahilouleh Bible akah tauve, Bible dang akisem tauve ti jongle, Tuni chan a hin Bible toh kitoh louva kiche kha lou lai ahin. Hijeh chun ka insung mite ho, ka chi ka nam te hon, hoitah in ngaito leu hen. Lot jong chun Pakai Pathen in itobanga Abraham toh ahin puidoh khom a, ahilouleh Abraham toh chun goulo dinga hung chu ama chu tem hijongle, Abraham toh hung kalson ahin, ahijeh vangin leiset mihem ngaitona lungthim gancha ho jouse ahung khanlet cheh phat ahin, umkhom thei dan ahi hon lou phat ahin, hiva chun abunga um dingin ahung um tan. Ahung um laitah hon a chun aman Sodom phaicham lang chu alhengin, twi athalhengin, gancha vahna dingin aphan, Pakai hon sung abang e tin ahi, aga vetdol in. Ahijeh vangin ama mitmu a pha asahna pa chu lunglhaina thei ahipon ahi Pathen a dingin. Hijeh chun tunin ka insung mite ho, hoitah in ngaito hitiuve, ni masa ni lang chun pate nikho akimangin. Ahivangin pate hoina phatna jat chom chom isei diu ahin. Hiche laiya jong evangelist nu in aseiyin kangaijin. Aman jong aseina chu naltah in Adam jong chu Evi theiga neh ding kona chu hoiya che ham, kholdoh ding ahi atin. Tunin kangaito le, mi pala a Lot in achate, a insung mi chu iti apui ham tunin, hoitah in ngaito leu hen, atahsa ngaito, amit vetna alunggel asuhto jeh chun, Sodom phaijang chu alhengin, hiva kona chun ama jong lolhing lalin, akhonung chanin tuni chanin Lot hinkho thusim hi kipa umin ache thei pon ahi. Hijeh chun tunin Christian insung ihinau, phat sotpi hung kalson jing lai uvin, Pakai Pathen in kum 2023 a konin eihin koudoh tauvin, achoma um dingin eideisah uvin, tuhin igamsung u ikimanchah dan u hi ipi chu um tam itile, mihem mitvet in apha le ahoi hausatna ding, mi khat chun WhatsApp a chun ipi ahin sei em itile, eimite hi ichonset ichonphat jong seida hitiuve, ivaichat pa jeh tah u ahi atin. Vaichat chu eihon ikilamdoh thu ahipon, leiset chunga hi vaichat umsa ahibouvin. Hiche chu eiho boipi ding ahipon, Pakai Pathen chu eiho a dinga ikivuijop nau chu ahung hi phat le, Pakai a dinga vaichat um jou jou ahi nahi. Tunin inam sung uva vaichat galsatna dingin Pakai lungdouna ibol jouvin, i insung u hi Pakai dou mama ibol tauvin, ningkuma natong thilbol lou hon jong tukum in akigongin, kum masa bol lou hon ningkum in abolin, tukum in jong tampi bol kit uvin. Ahivangin langa mun chom chom a lamkai ho jat chom chom, thunei vaihom ho hi nam jodoh itiuvin. Ahivangin nam ijodoh dan u chu milham hon i insung uva, inam pumpi ijodoh dan u chu ipi ti jodoh ham tile, narco terrorist ihiu ahin. Hijeh hin inam, imin u jong khel hi lamkai ho ahipon, milham ho ahiuvin ahi, ti kaseidoh nomin. Tunin chulaiya Lot in a in chenna ding le agancha vahna ding, ama phatchomna dinga alhen chu Sodom alhengin, Sodom chu gomangin aumin, tuni chanin Sodom thusim hi mi tamtah a dingin kihilnan apang tan. Chutobang ma chun tunin jong ka insung mite ho, ideisah pau hi Pathen in eikou pa hi thilse bol hih uvin, na thilse bolnauva keima kaum thei poi, nangho kilungkhat uvin, na kilungkhat lou ule ngailutna umponte ti ahin, nangho ngailutnan kikan khom uvin ti ahin. Ahijeh vangin kipumkhat a, kingailutna lungkhat a um sangin, kibungkhen a eima hina thei cheh a natoh ding hi dei cheh tauvin. Kangaito le hiche laitah a insung mite ho, hiche lai muna tao ho ahin, online a pang ho ahiuvin, ibonchauva ikitep nomnau chu thildang ahipon, Sodom le Gomorrah a chun aphat dungjuiya, hiche lai phat a chun koiman mipi agasimtoh pon, mi ijat hidiham jong aseipon ahi. Ahijeh vangin alhangpi a sei dinga chun, hiche lai phat a Sodom le Gomorrah khosunga chun mi 40,000 a pat a 65,000 tobang hi cheng dinga ginmo ahin ahi. Ahivangin hiche laitah a huhdoh theina dinga chun, Abraham taona pa hi tunin eiho lah a hin kalah nomin. Abraham chun hiche lai suhmang louna dinga chun, 50 in apanin, 50 lhinlou jongle, 45 in, 40 in, 30 in, 20 in, 10 in, mi 10 beh um tale, athu ngailou ho jeh a chu mi 10 ho jong chu nasuhmang ding ham ti hi aseitan. Ahi jeng vangin Pakai Pathen in ipi asei em? Mi 10 akitah aum jeh chun, keiman Sodom le Gomorrah sumang ponge ati. Tunin ka insung mite ho, Kuki Nam Society hi mi lakh 10 jong kilhing lou ahin. Hiche laitah hi eiho jouse hi Pakai Pathen in a-o ja masa eikoi u ahi jeh in, tunin lunggil tah a pan ilah diu, alhadah le avangkom beihel a pan ilah jing diu hi iseidoh nom u ahin. Ajo khat le Sodom le Gomorrah banga thusim ngailou tah a, leiset a khangson a khangson thusim a, Kuki nam miten Pakai Pathen lung atoh lou uva Pakai o aja thei lou jeh uvin suhmang in aum uve ti hi hung kisei theina phat jong um thei ahi. Hijeh chun hiche laitah a pan la ihiuve ti hi tunin iga seidoh nom kit u ahi. Ajeh chu mi 40,000 a kona 65,000 tobang lah a jenga jong Pakai Pathen chun Abraham koma chun mi 10 sese um a jongle mi 10 ho jouse vanga chu 40,000, 50,000 chu kahuhdoh ding ati ahi. Tunin i insung uva hiche lai muna tao ho, lang mun choma tao ho jongle eiho jouse vanga hi Pakai Pathen in gal eijo peh diu aphong tan. Hiche lai hi agiloupa gal kajona ding ahi ati ahin. Hiche lai hi Beelzebul ahi kitina ahin. Beelzebul gal kajo ding ahi atina mun ahin. Nangho hiche lai muna tahsan ho taona jeh a hi nanam u katun ding ati ahi. Achutia le eiho hi mo mi ihipouvin ahi. Mihem in tahsa damlai ni nikho chomcha inei u hi phat abi, abi a, abi a um ahin. Hiche laitah a abi tuh neocha cha mo hi chingthei tah a Pathen lunglhaina iman thei pau hi thil poimo pen ahin. Iman doh sau jong sumang poi hitiuvin. Nikhat sunga pung 24 um pa hi pung 2 hi Pakai lunglhaina ding le nam pumpi a dinga pan ilah u ahin. Hiche laitah hi mihem tamtah insung jenga jong hin pung 24 hi pung 1 cha beh nam a dinga lah thei louvin mang jongle, pung 24 hi minute 1 cha beh jong ama insunga phatchomna dingin mang thei hijongle, pung 24 hi aji acha ding jenga jong phatchomnan mang thei hijongle, tunin mi hampha ihiuve, insung mite, Pakai o ja a tahsan hon pung 24 sunga nomtah in an ne tui don kibolna le imut lena in pung 13 tobang ijang doh uvin. Hiche dang jouse a chun tahsa an ne tui don holna adang se ijang uvin. Pung 2 sung kah minute 120 hi Pakai Pathen lungtona inei uvin. Ahijeng vangin Pakai Pathen in hijat chu kasin eibol veuvin iti pouvin. Nataonau kalung alhai e, Pathen phattheiboh hen. Tunin jong ka insung mite ho, thase lou hela pan ilah jing diu. Min nahoimo uve tile, ikho ahipon ahi, koima sem kahipon, Pakai Pathen gon kahibouvin, kamelset koima kisah boina ding ahipon, kagitlou kahoilou chu. Hijeh hin kho kasaji pon, nanghon jong kho saji hih uvin lang, nahoimo tauve ti jongle nama hih uvin. Amaho sem jong kihilou ahin, thilha ho ti jongle ama kihou jong ahipon, ama lunghanna ding jong aumpon, mah ding jong aumpon, akikoina ahibouvin ahi. Bidoi beiya, thil khat ngaito beiya, lolhinna um theilou ahin. Hijeh chun ijah pau hin nikho ahung sot tah jeh in, ajo khat le nalunglha get ute tia tilkhouna dinga iga seijiu ahin, hijongle ijemtia phamo iseidoh ule, Pakai Pathen in agiloupa manlouna dingin eilah mangpeh u hentin, aphalama ilolhinpeh jo hen ti chu iga sei u hintin tun taona ana nei kit u hitin, itaopeh diuva iga deisah u hi avel avel in amaho jeng jong chimjah tauvin tin, hijongle Kukite hi haosa kivaipoh ihi jiuvin, khocha gel keuse ihi jiuvin, ihaosa ho hi phatea Pathen lunglhaina a pan phat den lou le, eiho jong hi kivaipohna ihahsat diu ahin. Hijeh chun Pathen o haosa inei ho jousen ajah cheh uva, Pakai lunglam a, kho le veng a chintup theina diuvin, ana taopeh kit u hitin, chuna chung chunin, nam sepai inei uvin, inam sepai ho uva dingin jong, ana taopeh u hitin tulai hi, neocha cha, phat le mun ho ahung kikhel jap jap in, government tohgon ahung kikhel jap jap in, hesoh gentheina sangtah toh louna diuvin, damtheina le phattheina neina diuvin taona ana neipeh u hitin, chuna banjom in nam lamkai ho dingin ana tao u hitin, anunung pen a dingin, lhagao mangthai ho, ahung kile hei uva, Pathen ahin bel theina diuvin, ana taopeh u hitin, hiche lai muna chu athu seipeh thei ding, lhacha hangsan, lhacha tom ngai a inei thei johna diuvin, Pathen henga ana thum u hitin, taochaina chu Pastor Seiboi in eihin neipeh uvin tin, tuni theidol chen taona ana mang u hitin, hiche tuni phat hung hitante. Kakipah uve Pakai. Tuni nikho ka program u apatna patna Pakai, saithia neikoi nang kathangvah uve. Tunin Pakai, neikou jing uvin, neikou nau jathei nailou ho jathei nading keiho jong kahung tao jing uvin, gam leiset chunga mopohna napeh ho, nam sunga mopohna napeh ho, tunin Pakai, haosa dihtah hithei nadinga, suhmang dinga neikou ahipon. Haosa dihtah le phattheina lhingsetna haosa thei dinga neikou ahin Pakai. Tunin lam chom choma ngansena nam sunga napeh te ho, Pakai, gam leiset chunga ahin, nam sunga ahin, lamthua ahin Pakai, nam sunga mopohna neipeh te ho hi Pakai, tuna nangin natundoh ding tah jeh in hung uvin, ka-o hung ngai uvin, kithokhom in, nam natoh dihtah, haosatna dihtah, tahsa lhagao a haosatna dihtah, tonsot geiya haosatna dihtah chu napeh uvinge tia Pakai neikou nau jathei lou ho adingin Pakai tunin kalunggel ngaito kahin seikhom uvin, kahung taokhom in kataonau nangin neingailhahpeh jeh in nang kathangvah uve. Aja dinga lom ho nangin jasah dinga, jing nikho teng jongle Pakai nangma kouna o ja a, vahchoi la sa a, phat hoi phat pha mangkhom kit thei dinga, tuna jong apat apat achaichan geiya neidinpi nau thangvahna hin pen, eiho jouse chu thangvah toh ka Pakai, Nazareth Jesu mina katao u ahi. Amen. Hello, touna hedoh kit ute, athahat dom sese in. Ineh idonna ho, lekha neh thei bom ho, bottle ho jong choi doh ute.